cię, opie. Dziękuję za wszystko, co się daje. Trzymaj się! Zabieram dziewczynę ze sobą. No wiadomo. Wejdź tam, Monia. Co na weselisko ci przyjadymy, a wiesz, Nie uwierzę, że na Śląsku taką dziewczynę można sobie u nas jest huczne. z węglem przywieźć. Chłopcy, ale nie ma co czekać, bo my już też musimy spierdliczać, bo już za nami tam wiesz jak kopie. Gonią. Słuchaliście w radiu, nie? No. Jeszcze raz. Na razie, cześć Jarek, cześć. Jeszcze raz, cześć. Trzymajcie się! Dobra, tych czułości tam chłopie. Dawaj, ty. Się będzie za kratkami. Jak po mleko do baby przyszło. Ty, a ja musiał 5 lat chodzić na zolety. Nie no, ale patrz jak to przypadek rządzi losem, nie? No byś Ale wiedział. wiesz, żeby ja tak było jeszcze 20 lat młodszy. Ha! Opy, ale przypadek, nogi za pas, bo jak sam gliniorze przyjadą, to mamy z głowy. Wierzymy się, opy. Pamiętasz? Zdążymy. Dobra, z pierwszą.